Ami sigur no ta bai wak e un caminda, so mi ta grita mucho duro gol. Dus ta keda na cas. Pero futbol a sigui wee, ha? E ambiente di futbol a sigui awe. Y nos ta bai pasobra Aishel a bai duel den mundial. Well, mientras tanto e weganan di mundial a continua y nos a yega semifinal caminda cu Hulanda cu Argentina ta hungando un wega decisivo aki pa mira ken ta bay final contra Alemania. Well, nos por bisa cu nos ta sinta akinan na Café de Plaza cu un tremendo ambiente, sigur tur hende un tiki preocupa pa mira si e wega ta bay penalti of nan ta hinca un gol mientras cu nos ta kinanan. Pues nos tambe ta pendiente, pero nos ta bay mira con tur hende ta pensa kico e wega, con e wega ta y con e wega lo termina. Hulanda ta hungando un partido importante pa wak ken ta bay final. Con señora ta hayando e wega? Mi ta hayele cu nan mester hunga toch un tiki mas miho, no bin hopi patras ke bala, bay dilanti ke bala. Si e bala keda patras boso no ta hinga gol, dilanti bala mester bay mete gol. Y señora ta haya cu e weganan a satisface señora? Ainda si, pero dice ki e punto final ta bin nos haya nos gol. Sigur cu si. Y contra con señora ta wak cu e weganan a bay en general? El a bay hopi bon, a bay hopi bon. Y e ambiente pa locual ta mundial aki? Super bon kite nos ta. Masha danki. Ok. Mundial ta yegando su final. Con nos ta mira wega awe di Hulanda? Bon, mi ta mira Hulanda cu hopi atake y sperando cu nan hinca un gol. Pasobra e prome gol cay, Argentina tin cu bay ataca, enton nos a hinca mas gol. Y awor si Hulanda gana e lo bay contra Alemania. Con e wega aki lo bira? Bon, ta bira un wega duro, pero nos a bay gané. Y ambiente, pa loke ta e ambiente, con esaki ta ki banda? Ambiente hopi dushi. Tur wega di Hulanda mi a bin ki wak kinan, anto mi ta gosando hopi. Nan si akinan ta blast. E otro partidonan of e otro ekiponan ku ya a perde kaba ya a bai kas, nos tin ku bisa Brazil ta tin un fanaticada basta grandi. Esaki ta un sorpresa? Bon, ayera mi a wak e wega, e ta ta un decepcion grandi mirando Brazil perdiendo shete uno y e ta hopi tristo. Ta spera cu Hulanda si hinga mas gol. Si, Hulanda bay hinga un gol y nos ta bay gana e wega awey. Mal sigur cu si, bo a spera asina. Danki. Hulanda ta hungando un wega importante awe, con e wega ta bayendo? E ta jugando bon, mi ta sinti e ta e defensa ta trahando bon, e ta tratando de gol no drenta. Y Argentina mes, con bo ta mira cu Messi ta hungando? E ta jugando duro, e ta tratando, tur tur din ta jugando duro. Y bo ta kere cu si nan pasa pa final esaki lo bira un bon wega? Pam? Si Hulanda pasa pa pa final esaki lo bira un bon wega? Yes, eh, si. Mi ke mi ke Hulanda pasa. Y pa locual ta e ambiente, con bo ta sinti esaki? Dushi, masha dushi mes. Masha Danki Dios. Hulanda ta hungando un partido cu ta hopi importante p'e awe, con esaki ta bayendo? Well, te awor cu nan tension ta hopi halto, e score ta sero sero. Ami ta un fanatico die hard di Hulanda, ke men whatever happens, e ta keda mi team. Pero e tension ta basta halto, so naturalmente nos ke bay te na e final y bay ke copa tambe biaha aki. A spera cu Hulanda lo yega asina leu? Mi ami ta all out cu nan, te awor cu nan e manera cu Van Gaal ta coacha ta espectacular, ke men mi ta kere e tin un bon conocemento di e wega y no solamente esey, pero di e hungadornan tambe ke ta zet nan e net bon. Y pa locual ta trata e ambiente, como ta haya esaki aki na Aruba? Super leuk! Y na la Plaza Café e ambiente ta fenomenal, nos ta pasando masha leuk mes y ya, enjoying e game. Hulanda ta hungando awe un wega cu ta decisivo pa nan, ki bo ta pensa di e wega? Nos ta gana, e wega ta duro, pero Hulanda por, echt e por. Bo ta spera cu Hulanda ta bay yega asina leu? Sigur sigur, Hulanda tin tur e potencial pa gana y nos ta cunele. Kon nos ta bay mester mira e wega final ora ku nos gana so nos tambe ta bisa Hulanda ta bay gana awe. Sorry? E wega final kon esaki lo bira? Ami tin Hulanda kampion e aña aki. Esey ta mi soño di mas grandi ku mi tin. Hulanda gana. Echt. Hulanda ta hungando un wega importante awe. Kon e wega ta bayendo? E wega ta bayendo bon. E problema ta ku nos ta ripara ku Kuyt ku ta hunga e links links buiten no ta hasi un esfuerso pa drenta. E ta bon bai bek atras ku e bala, anto esei ta perhudikando e wega. I Argentina mes, kon nan ta hungando? Nan ta depende no riba Messi. Si bo wak e wega nan ta pasa bai, pero nan ta depende no riba Messi. I pa lokual trata final, awor nos por bisa ku praktikamente e desishon ta awe tardi nos lo haya sa kon e wega aki lo bira si Hulanda gana. Hulanda gana, si bai kontra e alemannan e ta bai ta duro, pero nos tin un diferente wega kontra e sistema di hunga kontra alemannan. Bo ta pensa cu Aruba tin un ambiente extra awo cu tin Mundial? Si bo bay wak pafo, te kere no tin un auto riba camina. Trafico ta paralisa. Well, ya caba nos por mira cu e di dos tempo ta pasando y ainda wega akinan n'e momentonan aki ta sero sero. Pero sigur nos lo keda pendiente pa mira si Hulanda ta bay final pasobra cadochi mi no por yuda cu Brasil a perde shete uno pero wak Hulanda ta haciendo hopi mas miho asina mes. Mi ta spera cu di berdad Hulanda pasa pa final como cu e wega aki lo bira uno sumamente interesante y mi ta kere cu e ambiente na Aruba tambe lo sigui cu Hulanda aden. Pero ban mira ki lo pasa pasobra sigur Argentina tambe ta dunando su miho partido pa asina nan tambe por yega final. Pero keda pendiente pasobra den loke a pasa awe Cadochi lo informa bo con e wega a sigui. E bala a lora un tiki E bala tabata otro. rondo y el a termina na favor di Argentina, pero sigur ya nos ta contento y nos ta duna nan un pabien y exito pa e siguiente wega. Nos ta papia di futbol dice aki cu Cadochi. Pero mientras tanto nos bai un corte comercial, mesora nos ta bek cu mucho mas deporte.